Yang găp djuai êpul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săp blôi đêm răk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jơpul ah, drei ƀuh leh jih jang kơ klei găn truh, klei rŭng răng, klei knap mñai anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei, dai ƀu jŭ. Snăn drei ƀuh jih jang klei truh kơ anak Đêga čư̆ čhiăng si ngă, jih jang klei dleh klei knap drei ƀuh leh. Boh ƀuh nik hĭn, msĕ si drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 lŏ ktang hĭn, yơh mơh. Êlâo hĭn kơ anăn drei ƀuh mơh, đa lĕ mnuih mơ̆ thâo ƀuh đa, kâo ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 75 ka kiêng ôh đa, thâo ƀuh. Ƀiădah leh kơ gŭ tơ anăn digơ̆ ăt ƀuh mơh, klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai năm 90, năm 95, năm 2000 yơh. Ƀuôn sang tơl mơ̆ lŏ dưi gui, mơ̆ lŏ dưi tŭ ôh ya ngă. Drei mâo lăn knŭk kna Yuăn klin mă hĕ lăn drei. Drei mâo sang knŭk kna Yuăn klin čuk hĕ sang drei. Drei mâo đang phê knŭk kna nao bơ̆ hĕ đang phê drei. Ƀuôn sang ñu nao khăt hĕ, nao druôm hĕ, nao čuk hĕ. Hŏng êdeh lah, kâo ƀuh lah êdeh čuk. Anăn yơh jing ƀuôn sang Đêga mơ̆ thâo lŏ hdĭp ôh. Mơ̆ thâo lŏ mda ôh. Mơ̆ thâo lŏ, ñu pia anăn jing ang ôh. Snăn yơh ƀuôn sang Đêga drei nao hŏng klei ktang, hŏng klei krêñ ngêñ, drei ƀuh hruê 11 mlan 6 ih. Snăn yơh jing drei ƀuh si ngă nao blah dua boh să. Djiê Yuăn klin dua păn čô, msĕ snăn. Anăn yơh jing drei ƀuh phŭn lŏ ktang hĭn mâo klei rŭng răng. Snăn yơh hruê anei kơ klei rŭng răng anăn, Yuăn klin mă drei leh phat kđi drei čiăng bi mdjiê jih, ƀiădah mơ̆ lŏ jhŏng ôh, snăn hal tuč mă msĕ si ñu pia Sôl leh anăn Hwêñ Êban. Krư̆ hŏng klei krư̆ msĕ si drei ƀuh si ngă. Krư̆ anăn lĕ jing rai war ñu lač. Ƀuh yơh. Rai war, war mơ̆ thâo rai ôh. Ƀiădah jih klei anăn drei ƀuh knŭk kna Amêrik hruê anei dôk ktuê dlăng ktang phĭt kơ klei ñu phat kđi mơ̆ mâo djŏ hdră djŏ mơh. Ñu pia lĕ phat kđi anăn lĕ lưu động, arăng mơ̆ mâo tŭ ư ôh, dŏ anăn arăng phat kđi phải công khai. Leh anăn arăng lač klă ya klei soh. Leh anăn klei anăn mơ̆ mâo dưi mgô̆ digơ̆ ôh. Tui si kâo thâo, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin klei mgô̆. Leh kơ gŭ tơ anăn si ngă, drei ƀuh Yuăn klin dôk tŭ juă, dôk ngă jhat ƀai hruê anei si drei ƀuh, snăn lŏ phat kđi dơ̆ng mrâo anei nai blang ih. 4 thŭn krah dih. Snăn yơh. 4 thŭn 6 mlan, 4 thŭn krah. Snăn jih jang klei ñu ktư̆ juă hruê anei. Si ñu srăng jing knŭk kna Yuăn klin anei, tui si ih ƀuh. Arăng srăng chế tài ñu hĕ amâodah arăng si ngă dŏ arăng ngă ktrŏ hĭn kơ ñu. Kâo čiăng ih ƀuh năng ai tơ anăp anei si ngă dih. Msĕ snăn. Kâo bơni kơ ayŏng. Anăn bơni kơ abih bang met wa khua mduôn, tơ mơ̆n ƀuôn sang. Ơi Adai dôk mbĭt hiam tui čan suaih pral. Abih bang bruă Yuăn tŭ juă čăm piêng krư̆ đăl ta, ƀing ta thâo ƀuh abih bang ta. Ƀing ta khŏm gir, khŏm tăng kjăp. Đăm lĕ tơlơi mplư ñu. Ƀing anăn ta ƀuh leh dră ñu ngă anăn ta đăm dôk jĕ ñu. Ta đuĕ wih yơh, đuĕ wih anăn ta lĕ. Thâo gŏp ƀing ta, thâo tui duah ayŏng adơi ta, met wa khua mduôn ta, tui mơ̆n ƀuôn sang ta. Bi ba, čem ba, rông ba, lăng ba. Tơlơi anŏ ƀuh anŏ yơh ayŏng lĕ anăn lĕ. Samơ̆ tui kâo ƀuh hĭ anăn. Ƀing anŏ Liên Hiệp Quốc anăn. Arăng anŏ pơmŭt danh sách đen yơh kâo ƀuh. Anŏ arăng ngă kơ ñu anăn. Yua kơ lu leh arăng lĕ kơ ñu. Ñu lĕ, ñu ƀuăn krŏng ñu dưi ngă yơh ñu lĕ. Tự do tôn giáo anei. Tơ hmâo klei lĕ mơak mñai anei ñu lĕ. Tơ hmâo ngă ôh kơ ƀing Đêga, ƀing ană plơi anŏ. Dua tlâo dơ̆ng ñu lĕ kơ ta lĕ mơ̆ mâo người bản địa ôh. Arăng lĕ bi leh kơ ñu. Samơ̆ ñu ka ƀu ngă tui ôh bruă anăn. Anei jing arăng pơmŭt ñu mơ̆ng danh sách đen. Bà Phạm Thu Hằng anăn ñu lĕ là kwưh rơkâo ñu lĕ. Kwưh rơkâo lĕ čiăng pơmŭt ôh ñu lĕ. Čiăng pơmŭt danh sách đen ôh. Arăng ƀuh lu leh, arăng lĕ kơ ñu yơh hră pơhiăp ñu lĕ là arăng pap 77 wơ̆t lah. Samơ̆ anei kơ khua kơ 77 wơ̆t leh, arăng pơdah pap tah. Arăng pơmŭt yơh. Pơmŭt tơlơi soh anăn lĕ, anăn arăng čiăng ngă. Arăng ta kăn thâo lơi, anăn arăng čiăng ngă anăn. Samơ̆ ta lĕ tơ ta ƀuh lĕ. Lĕ akŏ anak mnuih mơ̆ lĕ ngă tơlơi pă hiam mơ̆. Lĕ anŏ ngă nhà nước mơ̆. Tơ arăng pơmŭt danh sách đen anăn jing mnuih mơ̆ tŭ yua dơ̆ng. Tơ kâo mĭn. Hra luč em sĭt anei. Hra luč em sĭt yơh. Mnuih mơ̆ tŭ yua dơ̆ng. Anei ta lĕ dih abih bang ƀuôn sang. Ñu jing arăng ngă kơ ñu leh anăn. Ñu tơ ƀuh anŏ ngă dơ̆ng, arăng pơthâo anŏ ngă dơ̆ng. Arăng mŭt leh danh sách đen leh. Arăng čih mŭt anăn leh leh. Čar tŭ juă, čar pơrat arăng iâu. Kơ čar krư̆ pơdjai mnuih anak ƀuôn sang. Čar hrip drah ƀơ̆ng ê hŏ ê hăng ƀuôn sang. Sĭ lŏn dram gơnam ƀuôn sang. Sĭ mă kơyâo pơtâo ană plơi pla ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh, čăm piêng ƀuôn sang krư̆ kơđăl ƀuôn sang dơ̆ng. Ñu ngă, samơ̆ krư̆ ană plơi pla mnuih ƀuôn sang, krư̆ ƀing đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Anei ñu lĕ. Ñu lĕ anei ñu lĕ. Đưm đă reh hlâo ñu lĕ, lĕ ƀing đaŏ anei ñu lĕ chống đối nhà nước, ñu phá rối an ninh ñu lĕ. Leh anăn là chống nhà nước. Là phá hoại đoàn kết dân tộc. Đoàn kết. Ƀuh, ñu lĕ hă. Tơma ƀing đaŏ, ƀu pơrai prong mơ̆ ñu, ƀu huyện, ƀu tỉnh, ƀu hmâo. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng kơ Yuan soh ngă sang krư̆, klĕ ană sang krư̆, krư̆ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, krư̆ ƀing đaŏ. Yơh lĕ. Ih ƀuh yơh. Ta đaŏ ta lĕ ană Đêga đaŏ Ơi Adai, tơduah tơlơi tơpă ih nô hiam klă. Lĕ anŭn ƀu hmâo tơlơi dŏp kơp, ƀu hmâo tơlơi čăm piêng, ƀu hmâo tơlơi pơđar plač kơ arăng ôh. Lĕ ñu lĕ ta phá rối an ninh ñu lĕ. Yơh lĕ. Samơ̆ hĭ anai hlăp pơmŭt chính sách đen hĭ anai. Liên Hiệp Quốc pơmŭt ñu ƀơi danh sách đen. Yơh lĕ. Ih ƀuh yơh. Nah, jing ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang anai anai. Ih ƀuh ƀôn sang ngă mơ̆n tih ăt krư̆ mơ̆n. Ih ƀuh yơh, tui lĕ, thâo hmâo tơlơi tơm plang kơ mơjing lĕ. Tui lĕ nhà nước lĕ. Lĕ phá rối anŭn. Či ta phá rối anŭn arăng mŭt danh sách đen hă. Ñu ih anŭn. Ih ƀuh yơh. Anai abih bang ƀôn sang. Mă tơlơi djơ̆ anŭn nao ƀơi ñu. Djơ̆. Lĕ anŭn mă ană plơi pla ƀôn sang đơ brơi kơ ñu. Ñu ngă soh. Ñu ngă ƀu djơ̆. Ñu ngă pơtao. Sĭ lŏn ala ta kơ Trung Quốc, abih lŏn ala ta. Arăng soh mơ̆n dŏ. Ƀu ñu ngă kơ ƀôn sang ta, ƀôn sang ngă mơ̆n tih ñu mă krư̆, mă phak prăk. Ƀuh lĕ ngă anŭn. Ñu hơi lĕ čere anŭn. Ñu hơi phá rối an ninh anŭn. Ñu hơi lĕ čere đoàn kết ană čơreh ƀe ta anŭn. Hơdôm plư ană čơreh ƀe ta anŭn čere đoàn kết ñu ƀơi huyện ñu, ƀơi xã, ƀơi tỉnh ñu lĕ. Ƀơi thủ đô ñu, tơma ƀôn sang. Yuan thực tế, Yuan trŭn lŏn ala ta đĭ pơ sang đang hmua tui ană hmua mơ̆n tih. Bằng chứng mơi hmâo đàng hoàng. Ih lăng mơi mơdah đĭ. Ñu phak ană čơreh ƀe ta ngă hmua mơ̆n tih prăk, sŏ prăk tơdưm hmâo abih. Thâo abih. Mơi mơdah, mơi mơgơi mơit đĭ. Lĕ anŭn tơlơi anŏ tam thơr dah đĭ anai čang kơ abih bang met wa khŏm tuan, tơmơ̆n ƀôn sang hmâo tơlơi gum gôp, yua lăng ƀơi ană plơi pla ƀôn sang ta. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă anŭn ƀu bĕ nik nak ñu tơlơi tlih lĕ ruă tơnap. Tơlơi anŭn kâo ƀuh duah kơ abih bang đa ƀing met wa khŏm tuan, ƀing kơi kơnong kơnăk, ƀing tông tao. Čang kơ ƀing kram jing brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh. Tơlơi dŏ arăng, tơlơi truh kơ ñu pơ anăp anŭn kâo ƀu thâo ƀuăn yơh, kâo ƀu thâo ƀuh ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai lĕ kâo ƀuh yơh arăng pơmŭt danh sách đen. Arăng pap kơ ñu sui laih, lu laih. Ñu lĕ tự do tôn giáo ñu lĕ, tơ brơi tơlơi ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ñu lĕ. Tơm ñu ƀu ngă ôh. Ñu ƀu brơi ôh. Tơ hĭ anai lĕ arăng pơmŭt danh sách đen, tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơm brơi anai arăng čang ngă pơ anăp tui anŭn. Ta ƀuh khŏm ƀu thâo lơi. Tơm arăng hmâo hơdră mơ̆n tih yơh tơ arăng pơmŭt ñu. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi met wa khŏm tuan. Snăn găp anai jơpul drơi hmư̆ laih, adơi mơču ñu laĭ. Tơl đến nỗi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơlơi jhat ƀai ñu sĭ ngă. Tui si ñu ƀuh, kâo ƀuh ăt msĕ, đe ƀuh ăt msĕ. Tơlơi jhat ƀai ñu, kơtư̆ juă Đêga drơi, plah mă lŏn pưk hmai yŭ drơi, krư̆ đăl drơi, đaŏ Aê Diê, ngă hma lĕ đu. Krư̆ đăl drơi lĕ ñu hmâo sang krư̆. Ñu laĭ drơi phá rối an ninh trật tự, ñu laĭ drơi chia rẽ khối đại đoàn kết, ñu chia rẽ, ƀuh yơh. Mă tơlơi djơ̆ anŭn kơ ñu, mă tơlơi soh kơ drơi. Snăn yơh, tui si ñu laĭ, tui si ñu ƀuh. Hrơi anai, arăng dưm ñu jing msĕ si sổ đen, số theo dõi quan tâm đặc biệt, ƀuh yơh. Snăn yơh, kơnuk kơna klin. Hlâo lĕ anŭn adơi. Bước tiếp theo arăng ngă, msĕ si ñu laĭ anŭn, tơ ih kâo drơi ƀu thâo ôh, tui si kâo đoán, arăng srăng nao tơlơi kơtang yơh. Tơlơi ñu pia sung blah yơh. Kơ yua ñu ngă tơlơi năng čih laih. Ih lăng yơh. Bản báo cáo phung dŏ ñu pia dŏ người sáng lập viên, người thường đứng lên vì công lý. Dah boh kơpal tăp anai mơtam lah, hơtuh hơtuh pŏk tăm čih. Gửi dŏ bản báo cáo. Sĕ dŏ kâo mă dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Čư̆ Rơngiao ngày 20 tháng 11 nao kăm ghă tơ sang mô̆ Krĕč ƀuôn Yă đaŏ Aê Diê. Brơi mjưh mdơi 20 čô ƀing pôlis dơ̆ng mơ̆ng phung thôn ƀuôn Čư̆ Rơngiao hai anai. Hlŏng truh kơ xã Ea Bar, công an xã Ea Bar, công an huyện Buôn Đôn, công an thành phố Buôn Thuột tỉnh Đắk Lắk. Ƀĕ 20 čô. Bŏ pưk sang brơi giải thể brơi mdơi đaŏ yơh. Snăn anai kâo ba yơh dŏ cuốn băng video. Msĕ si dŏ văn phòng dŏ đại diện kơ ană Đêga čang. Brơi ih čih bản báo cáo gấp kơ kâo mơit kơ pô anai, ñu laĭ ƀuh yơh. Anai, msĕ snăn. Sa pŏk, dua pŏk, tlâo pŏk, hơtuh, hơtuh, hơtuh. Anŭn yơh, kơnuk kơna Yuăn klin, ñu ƀu hmâo lŏ dưi dŏ kơjăp. Ñu ƀu hmâo lŏ dưi nao mŭt hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ƀu lŏ dưi nao arăng tơl đến nỗi arăng suaih hla kơ ñu. Yua ngă tơlơi ƀai ñu, tơlơi jhat ñu. Ih ƀuh yơh. Luôn luôn ñu blŭ arăng ayŏng khua sĕ lĕ Phạm Thu Hằng ñu laĭ. Việt Nam chính xác ñu laĭ, Mỹ soh, Mỹ không chính xác. Ƀuh yơh, Hoa Kỳ thiếu chính xác ñu laĭ. Thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Ti anŭk minh bạch, ti anŭk nhất quán, ti anŭk chính xác, anai blang krư̆ laih, đaŏ Aê Diê. Ih Krĕč ƀuôn Yă krư̆ laih, khua pô pơtô. Ih pô ƀuôn Yă, mơ̆ 4 năm anai, rơ̆ ƀuh tơlơi luar Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Khua pô pơtô mơ̆ng đưm đă đah lơ pơdjai jih laih. Ih ƀuh yơh. Hmâo bruă pơdjai jih laih. Anŭn anai ñu hlăm sổ đen laih, anŭn anai jih jang tơlơi ñu ngă. Ñu dŏ guôn hậu quả, dŏ mjeh ñu rah ñu mă yơh. Snăn anai ti anăp anai, năng ai hlâo adơi, dih kăp lăng sĕ si kâo laĭ anŭn sĕ anai mơ̆ ju laĭ kơ dih thâo ôh. Tơ anăp anai yơh, mâo lŏ sui ôh. Drơi srăng ƀuh tơlơi čăt ƀai ñu. Lĕ anai dŏ, ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu phát động ƀơi ƀôn nu lah, gah Y Siêm anŭn lah. Ñu lĕ anai đăm hmư̆ ôh kơ sar anŭn ñu lĕ, đăm dlăng ôh YouTube ñu. Ñu lĕ. Ñu dlăng yơh ñu huĭ yua kơ ta ƀuh ƀơi lŏn ala Yuan phă prai anŭn, lŏn ala ta kơ pơtao ta. Ñu đăm dlăng YouTube Maju, đăm dlăng, đăm hmư̆ Maju lĕ. Ñu lĕ. Ơ, ƀuh lĕ yua khĕ, yua kŏng hĭ ƀôn sang. Ñu hơi kơ lĕ yua kŏng yua khĕ. Anai ñu lĕ anai dơ̆ng, tháng 3 anai quyết định anai mă Maju yơh. Ñu lĕ, ñu trông sai či yơh. Mă Maju. Ñu lĕ, ñu mă. Mă kâo ñu mă mă hă? Mă pi ƀing ta anai yơh. Ñu lĕ quyết định tháng 3 anai ñu rai mă yơh. Ƀuh yơh, tơlơi. Ƀu 1 tỷ, anai 2 tỷ sa čô anai. Tơlơi yơh, ñu čŏk. Anai Maju anai, kâo anai, wa ñu mă lư, mă sơ̆n anai, tơpă. Ih kuñ ñu mă lĕ lâo lĕ, kuñ kơ tui nal, kuñ. Mă thâo ƀu. Čang klao kăm anai jơpul, snăn. Ƀuh, ñu lĕ phát động, hlơi ñu phát động kơ jơ̆ng tui, hlơi ñu čere đoàn kết anŭn, hlơi ñu phă rơi anŭn. Yuan hlơi ñu phát động ană plơi pla, pĭ păng ană plơi pla ƀuh anŭn. Ñu phă rơi anŭn, ñu mŭt ƀôn plơi pla ta anŭn, ñu pơmtah ƀôn sang ta anŭn. Djơ̆ mơ̆ng ƀôn sang ta anai họp ta, ñu eo, lĕ đăm hmư̆ pô anai pô adih hă. Ƀôn sang ta lĕ djơ̆ kơ lĕ. Mă hma mă krư̆, ƀôn sang kơ lĕ djơ̆. Kơ lĕ. Anai ñu lĕ ƀuh lu lu tơlơi tơlơi mơtiah đĭ thơ rĭ anŭn. Ñu ta čang rơmă kâo dơ̆ng yơh ñu lĕ. Rơmă abih ƀing ta thơ rĭ yơh. Ƀuh yơh tơlơi ñu lĕ. Lah čang mă hlơi tơlơi tui anŭn. Ta ngă soh lĕ arăng. Čơtĕ mă arăng anŭn. Ƀuh yơh arăng đuaĭ lĕ, arăng mơtiah đĭ. Lĕ ta tơpă hiam anŭn. Ƀuh yơh hyu phát động, yơh ta ƀă brơi ƀôn sang kuai. Mă thu điện thoại yơh. Mă hĭ abih yơh, tram kơ anai ƀu brơi čŭp, ƀu brơi kuai, ƀu brơi mơtiah đăng đĭ ôh. Yơh ngă ngă snăn. Huĭ ƀuh tơlơi ñu ngă anŭn ƀuh yơh. Huĭ dah tơlơi jhat ñu anŭn lah. Dah tơlơi jhat. Siam ƀuh yơh. Čang arăng ƀuh leh yơh. Dah gơ̆ mâo ƀu djơ̆ yơh. Arăng ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ gơ̆ mơtiah đĭ, gơ̆ mơtiah met wa khŏm tuan. Anai ñu lĕ. Phiăng anai lĕ, phiăng anai lĕ ñu lĕ. Tháng 3 anŭn črŏng rai quyết định mă yơh. Rai mă yơh. Lui ñu mă wĕ. Lui ñu mă wĕ. Lui ñu mă wĕ, rai nao wĕ, nao wĕ. Ta bruă ta ăt ngă mơ̆ ta, tơ ñu mă ăt ngă mơ̆ ta. Ñu mă lĕ rai ngă tơ Việt Nam anai jăk hĭn. Jăk hĭn. Kang ơ čeh ră. Anŭn ñu mă ih sai mă ñu čiêm ƀuh yơh. Sai mă ñu čiêm. Ăt ñu rông mơ̆ pô, ƀuh yơh. Ih sol kơ năm nah tơ ñu ăt rông mơ̆. Ăt rông mơ̆. Rai ƀa jai kơ, msĕ snăn. Snăn jih jang găp anai jơpul ah. Snăn mơi hưn dah dua ayŏng adơi ih thâo lĕ ih ƀuh lĕ msĕ snăn. Snăn kăp dlăng tơ anăp anai kơ tơlơi jhat ñu. Ñu mâo tui dăč kơ tơlơi msĕ si čah mtuh tui si kâo ƀuh yơh ngă. Aduôn ai arăng mâo thâo hlăp ôh djơ̆ yơh. Djơ̆ leh. Si ngă arăng srăng ngă brư̆ brư̆ kơ ñu, snăn brơi drơi kăp dlăng. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm jưh mdei dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng lơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih.